Nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, un tin nada. Hopi di nos conoce como Meneer Toppenberg, pero ken no conoce Alex Edward Toppenberg, mihor conoci como Etty, un legendario musical naci na Companashi 19 di augustus 1943. Meneer Toppenberg a nace cu e vocacion pa bira un meneer di scol, pero taba un talento inmenso pa canta, composita y entretene. Un bos unico, pero tambe stricto, pero cu e toke cariñoso cu ta gusta haci joke. 12 di augustus ultimo, Go Cultura Foundation hunto cu UNOCA, Departamento di Cultura y Gobierno di Aruba a brinda un homenahe na su persona pa su 65 aña den farandula. Awe, na 32 dia despues dje bunita celebracion aki riba Plaza Nike Habibe dilanti Djispie's Place, na unda tabata deleita tur djabièrnè nos grandinan, a drenta e noticia cu meneer Etty Toppenberg a bay laga nos. Na aña 2018, Etty a ricibi condecoracion di Lid in de Orde van Oranje Nassau. Aruba ta perde un gran musico, un hende di tur hende y mas aun un idolo pa hopi di nos cu el a sa di brinda cu su forma di duna les den un forma unico. Un bunita homenahe dedica na Etty Toppenberg na ocasion di su 65 aniversario den farandula di nos pais. Un anochi yena cu musica, caminda diferente musiconan a bin y a brinda un homenahe special na Etty. Nos tambe a canta su cantica famoso rond di mundo, e baile di Seú, y mester bisa e anochi aki e plaza nos tras Niki Habibi y tambe Djispi Place caminda semper Etty ta pone un ambiente tabata yen, transmitiendo e amor cu nos tur tin pa Etty. Etty, masha masha pabien cu e 65 aña, danki pa carga cultura di nos pais.